Cihaz TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osmanuz. Bu videoda Cooler Master CK550V2 adlı mekanik klavyenin detaylı incelemesini yapacağım. Kırmızı tuş anahtarlarına sahip, fazla ses çıkartmayan ve metal tablalı bir klavye karşımızda arkadaşlar. Şimdi gelin bu klavyenin tasarım detaylarıyla incelememize başlayalım. Cooler Master CK550V2 tam boyutlu bir mekanik oyuncu klavyesi. Klavyenin numpad tuş dizilimi bulunuyor, yani bu bir kompakt klavye değil. Numpad'i sıkça kullanan biri olarak bu tuş yapısı benim hoşuma gidiyor. Tam boyutlu olmasından dolayı klavye çok hafif değil arkadaşlar. 908 gram ağırlığa sahip. Tuşların altında kenarlara doğru bükümlü yapıda tasarlanmış fırçalanmış alüminyum tabla hemen dikkat çekiyor. Bu hem estetik açısından güzel bir detay olmuş hem de uzun vadeli sağlamlık konusunda avantaj sağlayacaktır. Klavyenin USB kablosu 1 metre 80 santimetre uzunluğa sahip. Kablo gövdeye sabit yapıda, yani çıkarılamıyor. Klavyenin Enter tuşu büyük yapıda. Bunun birçok kişi için çekici bir tasarım detayı olduğunu biliyorum ve açıkçası bu detay benim de hoşuma gidiyor. Klavyenin büyük Enter ile geliyor olması bence sevindirici olmuş. Diğer taraftan klavyede harici medya tuşları ya da ses ayarlama tekerleği bulunmuyor. Medya tuşları ok tuşlarının üst kısmındaki Insert, Home, Del, End gibi tuş takımının bulunduğu bölgede alt fonksiyonlar olarak konumlandırılmış. Klavyenin boyutunun fazla büyümemesi için düşünülmüş bu detay bazı kullanıcıların hoşuna gitmeyebilir. Klavyenin tuşları Double Shot teknolojisiyle ABS malzemeden üretilmiş arkadaşlar. Üstü siyah, altı beyaz olduğu için tuşlar RGB aydınlatmayı daha iyi yansıtabiliyor. Tuş malzemesinin ABS olması sağlamlık açısından avantajlı olsa da parmak izi tutma ve yağlanma konularında birazcık dezavantaja sahip. Cooler Master CK550V2'nin bana inceleme için gelen modelinde TTC firmasının kırmızı anahtarları kullanılmış. Cherry MX anahtarların rakibi olan TTC anahtarlar basış hissiyatı ve kullanım deneyimi açısından bence son derece keyifli olmuş. TTC Red Switch'ler piyasadaki diğer kırmızı anahtarlar gibi lineer yapıda, yani klikleme sesine sahip değil. Fazla ses çıkartmayan bir mekanik klavye arıyorsanız bence bu klavye hoşunuza gidebilir. Tuş seslerini gelin birlikte bir dinleyelim. Diğer taraftan klavyenin yanında bir bilek destek yastığı da geliyor. Gövdeden bağımsız yapıda olan destek yastığı dayanıklı bir süngerden üretilmiş. Tabanı kaymaz malzemeden üretilmiş olan bu yastığın mıknatıslı olmaması onu istediğiniz uzaklıkta ve istediğiniz pozisyonda kullanabilmenizi sağlıyor. Bu yastığın konforunu gerçekten çok beğendim. Sizin de beğeneceğinize eminim. Tüm bunların dışında klavyenin RGB aydınlatması da bulunuyor ve bu aydınlatma Master Plus yazılımı üzerinden özelleştirilebiliyor. RGB ışıklandırmayı ister hazır animasyonlarla isterseniz her tuşa ayrı ışık seçerek kullanabiliyorsunuz. Klavyenin animasyonlu ışık efektlerine gelin birlikte bir göz atalım.
Şimdi gelelim bu klavyenin donanım özelliklerine arkadaşlar. TTC kırmızı mekanik tuş anahtarlarına sahip olan Cooler Master CK550V2 1000 Hz raporlama hızı sayesinde 1 ms tepki süresi sunabiliyor. USB 2 bağlantısıyla çalışan klavyede anti-ghosting özelliği bulunuyor. Yani 3 tuşa aynı anda bastığınızda kafayı yiyen bir klavye değil. 32 bit ARM Cortex M3 MCU ve 512 KB dahili hafızaya sahip olan bu klavyede detaylı makrolar ve profiller atayabiliyorsunuz. Makro tarafında ister klavye üzerinden on the fly olarak yani yazılım kullanmadan ayarlama yapabilir. İsterseniz Master Plus yazılımı aracılığıyla yazılım üzerinden makro atayabilirsiniz. On the fly ayarlama bana biraz karmaşık geldi. O yüzden Master Plus yazılımını yüklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Klavyede özelleştirdiğiniz tüm makro ve ışıklandırma ayarlarını da yine Master Plus yazılımı üzerinden profilleri atayabiliyorsunuz. Bu klavyenin TTC kırmızı mekanik anahtarları 4 mm travel mesafesine ve 2.2 mm tepki aralığına sahip. Sadece 45 gram güç uygulandığında bu tuş anahtarı aktif hale geliyor ve 1 ms tepki süresi avantajıyla oyunlardaki rekabette öne geçebiliyorsunuz. Özellikle FPS oyunlarında bu klavyenin avantajlı olacağını düşünüyorum. CSGO oynayarak test ettiğim Cooler Master CK550V2 bence hem çok keyifli hem de çok atik bir mekanik klavye olmuş. Tuşlara alıştıktan sonra küçük dokunuşlarla çevik hareketler yapmaya başlıyorsunuz. Unutmayın, belirteyim, tuşların 50 milyondan fazla basış ömrü bulunuyor. Verdiğim tüm bilgilerin ardından geldik sonuca, yani Cihaz TV'nin yorumuna. Cooler Master CK550V2 bence çok başarılı bir mekanik klavye olmuş. Bana göre bu klavyenin eksileri multimedya kontrollerinin alt fonksiyon olarak sunulmuş olması. Geri kalan kısımda gerek fırçalanmış alüminyum gövdesi, gerek detaylı RGB aydınlatma özellikleri, gerekse TTC Red mekanik anahtarlarıyla bu klavye çok keyifli bir kullanım deneyimi sunuyor. Cooler Master CK550V2'ye 10 üzerinden 8 puan veriyorum arkadaşlar. Uzun ömürlü ve oyunlarda yüksek performans sağlayacak bir mekanik klavye arıyorsanız bu ürüne gönül rahatlığıyla şans verebilirsiniz. Bu şekilde bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Klavye hakkında farklı sorularınız olursa yorum atarak soru sorabilirsiniz. Ürünü satın almak isteyenler varsa da satış linkini açıklamaya bırakıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.